Dim Instagram, dim TikTok, dim Snapchat a dim Twitch. A fel ar llywodraeth, Gwahardd yr apiau yma I blant dan 16 oed. Ie, dyna be mae gwleidyddion San Steffan yn trafod ar hyn o bryd. Ond tybed beth yw barn y criw yma? Dwi'n meddwl mae'n syniad da. Dwi'n meddwl mae plant yn rhy dibynnol arno cyfryngau cymdeithasol. O fi wedi gwneud penderfyniad I ddileu TikTok o ffôn I, achos o fi'n teimlo oedd yn effeithio fi'n gormod. Dwi ddim yn defnyddio Instagram really o gwbl, a dwi'n meddwl mae hwnna wedi cael effaith hynod o dda arno fi. Dwi'n credu mewn dadlaethau cymhleth, ond o'm safbwynt I, dwi'n credu dylai fe fod lan I rhieni I gwneud y penderfyniad hwnna. Dylai fe ddim fod lan i'r llywodraeth I cyfyngiar eu rhyddid a gwneud y penderfyniad iddyn nhw. Am y tro cyntaf erioed, fe nath Awstralia wahardd plant dan 16 oed rhag defnyddio'r apiau yma nôl y mis Hydref. Ers hynny, mae dros 60 o aelodau seneddol wedi sgwennu i'r prif weinidog Sir Keir Starmer I wneud yr un peth yma ym Mhrydain. Ond yw rhwystro plant rhag defnyddio'r apiau yma wir yn syniad da? Dwi'n meddwl bod yn syniad dda, ond fi yn meddwl bod bydd plant yn ffindo ffordd arall I mynd ar apiau, a falle bydd nhw'n mynd ar fel apiau sydd ddim yn saff. Dwi'n meddwl mae fe'n eithafol I wneud bod y llywodraeth yn wneud I pawb, oherwydd mae pobl yn gwahanol gyda eu aeddfedrwydd, a dwi'n meddwl bod rai pobl yn gallu mynd ar cyfryngau heb cael fel newid gormod. Yn ôl rhai pobl, dyw gwaharddiadau fel hyn ddim yn gweithio. Ond mae eraill yn meddwl taw dyma'r cam cywir mwyn gwarchod plant. Tybed felly, beth yw eich barn chi? I ran fwyaf, mae taith i'r trath yn golygu nofio yn y môr, tywydd braf a falle bach o hifen ia. Ond I Arianna, roedd taith I Benarth wedi arwain at ddarganfyddiad anhygoel. Wel, oedd ni jyst arno y traeth a oedd pob man yn jyst yn edrych lawr. A wedyn oedd na jyst patch o fel grey rocks. A oedd fi jyst wedi edrych lawr a oedd hynna jyst yn sefyll allan. Felly oedd fi wedi cadw mewn bocs special fi a wedyn oedd nain yn fel really interested yna a oedd Jolly jyst wedi dod a wedyn dweud bod yn credu mae hynna'n fideo. Do, dath Arianna o hyd I wibfaen neu meteorite, sef darn o graig neu fetal o'r gofod sydd wedi teithio drwy'r atmosffer a glanio ar y ddaear. Mae'n hynod o brin I weld un heb sôn am un mor hen ar un yma. Ie, oedd fi fel beth, fel really gyffroes, oedd o'n fel fi wedi ffeindio hyn, oedd yn fel mor cool. Mae carreg yma yn 4.5 biliwn o flynyddoedd oed. Mae'n hyn na ddaear, deinosoriaid, môr. O beth fydd yn digwydd i'r garreg nawr? Felly fi'n mynd I cadw mewn cwbod saff yn y tŷ, a wedyn just cadw Fi just eisiau cadw so eisiau rhoi iron ddim yn amgueddfa, fi eisiau just cadw oherwydd mae'n special I fi. Darganfyddiad anhygoel o gofnod cyn cof, a darn o graig fydd yn cael ei drysori am byth.